Jo, da wiere mer erëm eng Kéier um Youtube Channel. Ech begréissen iech zréck. Ech soe mir, ech sinn net alleng, de Laurent ass nieft mer. Ja, moien zesummen. A Laurent, wat hu mer haut? Eppes méi Spezielles, wat net ugekënnegt gi war, richteg? Ja, ganz richteg. Haut hu mer d'Mega Greninja Box mat der ganz schéiner grousser Promokaart an och der klenger Promokaart. Mega Greninja ass jo och lo réischt nei an der Rotatioun rauskomm. An jo, et sinn och 1, 2, 3, 8 Booster plus eng Kaart. An ech giff soen, et soll net séier do laang bleiwen. Séier mol dat Ganzt eng Kéier opman. Awer gutt oppassen, wéi ëmmer. Nodeems Mega Zigarde esou eng Box krut, hu se geduecht, da kritt Kajutsu och déi eng oder eng aner opschalen. Mhm. Da kanns de d'Kart eng Kéier op d'Säit ginn. Ja. So. Dat war eis de Spaass un. Ach nee, enker gutt an déck vill Plastik verpaakt. Ja, hëlt sech dat sécher. Ne? Ja, dat wär net ganz sicher. Voilà, gesitt der schon hei d'Promokaart. Da maachen se nach e Plastik, wann du d'Hand eng Kéier deen häls. Enker, oder? Nee, nee, ass gutt. Kënnt net raus. Nee, nee. Ah, do ass se. Eng Codekaart gëtt et och net méi, dat hu mer d'lescht Kéier scho gemierkt. Dat heescht, dat ass d'Promokaart. Mhm. Eng Kéier hei am Klengen. déi och gespillt ka ginn. Vläit zéie mer jo och déi aner Versioun, da gesitt eng Kéier, datt dat eng kleng Differenz awer ass par rapport zur richteger. Déi leeë mer mol schéin op d'Säit. Dann hei eng Kaart, déi e bëssen Effekt huet, do gesitt et och. Ja, säit super aus. Dat hu se mëttlerweil nei ugefonnt, dat an der Mega-Versioun. Gëtt awer och ni gespillt, ass just einfach fir de Binder. Einfach fir de Binder oder fir Deko doheem. Nei ass dann eppes fir d'Kanner oder ass dann am Geck fir de Luc, deen säi Spind, de Spind ëmmer gär voll mécht. Also Luc, wann s de wëlls, dann hues de Video gekuckt, da so Bescheed, da Ja, kriss de en. so Bescheed. Aneschters hëls hëlt de Laurent mat fir Ja. säi Jong voll ze pechen. Soll anscheinend ëmmer usable sinn. Ech wëll awer gär wëssen, Usable wéi dat ass do, de, ja. wéi dat do Ja, soll sinn. so Bescheed Luc, mir leeën en op d'Säit. Sou, da géif ech soen, huelen d'Päck eraus an ech gesinn awer och schonn op den éischten Dréi, et ass net 4 a 4 opgedeelt. Nee. Kucke mer mol eng Kéier, wat mer alles hunn. Da kommen ech bëssen no, nodeems ech de Plastik op d'Säit geluecht hunn. Da kanns du en Tri maachen, 4, 4. Huel eraus, wat du wëlls. Mhm. Ah, Zweemol Chaos Rising. Zweemol Chaos Rising. Phantasmal Flames. Phantasmal Flames. Da wäerte mer nach véiermol Perfect Order hunn. Yes, zweemol. Véiermol. Zweemol zwee. Tippitopp. An ass et awer gutt opgedeelt, well ech hat mam Lachs Slovenia eng Box, d'Mega Zikale Box, da hat mer ongläicht Gewiicht dran. Du, du hat ech nach Journey Together dran. Ah ja, ja. Hat se domat geduecht, mee ech meng chronologesch fänke mer un, da wisse mer wéi d'éischt. Phantasmal Mengen ech Flames. Phantasmal Flames ufänken. Wat wëlls fir d'éischt huelen? Ah, ech giff mal soen, wir Wëlls de fänke mam Gengar? Lock, wéi heescht elo nach eng Kéier op Englesch? Flapper, Flapper, Haspiror. Haspiror ass d'Virentwécklung, ja. Eng Kaart, déi schéin ass, mee se gëtt awer ni, ech menge se gëtt net wierklech gespillt, oder? Ja, ass awer nëmmen e bësse komm. Et ass natierlech dat Ganzt gewesen mat der Bench. Voilà, d'Codekaart leen ech fir iech dohinner, den Laurent leet seng och einfach dohinner. Voilà, Voilà. ech glift. Da kënnt der se benotzen an dann fänke mer un hei. Wat zéie mer dann? Ja. So nach bëssen méi no Also. kënns. Voilà. Ja, Dann tipptopp. maache mer dat am Duo. Fänken un. Snowball géint Turzel. Marco. Oh, Pavement. Dann hu mer äh, Knaber und Schachkadett. De Punk. Klenge legendären hei nach. Ah, Battle Cage. Dann Lin Nun. Yes. Och scho bei deinen Reverse. Nee, nach net. An déi éischt Europe Seal. Voilà. Dann fänke mer mat Toxic. Toxtricity. Voilà. Ja. Eng Kaart déi wichteg ass an ech hunn eng An- kleng Äntwert hei. La Mega Heracross X. Mhm. Mega Scaraborn, och eng schéi Kaart. Ja. Se gëtt awer och mengen ech net gespillt fäerdeg ganz. Scaraborn net, déi heiten Do brauchs de schon. nach, ja. Ja, déi gëtt op jidde Fall fir onlicht Energien ass se zimmlech ganz staark. Do just Mega Tehaido, Tohaido EX Kaart. Dat ass Ja. do ganz wichteg. Ganz, Dann hunn wir ganz nach e Monkey schéin. an de Monkey Dory derbäi, de klengen Äffchen an da maache mer nach méi Damage. So. Mhm. So. Op jidde Fall. Maache mer Perfect Order als nächst nach, aber loosse mer Chaos Rising. Fir d'lescht. Ja. Ech mengen mir huelen Mega einfach Sami. Well ech hei déi Ofwiesslung maache mer herno een Mega Pixie Battle Mhm. géinteneen. Yes. Monkey am gëllenen. Oh, oh, fir d'Chase-Kaart, oh, oh, oh. oder, ha? Dat wär se. Dat Call-out, wär kleng se. Call-out hei gemaach. Definitiv. Voilà, Laura leet seng gutt d'éischt dohinner. Ja. An da kommen ech, Voilà. nodeem se agescannt hunn, leeën ech déi zweet drop an da kucke mer, wat mer dann hei zesummen hunn. So, Nosepass. Snorlax, de Steen kéint bësse Poller kréien. Dedenne. Spritzee géint Sneevee. Sneevee. Ariados géint Seel. Klengen Judge, och ëmmer gutt fir ze spillen. Aromatis, Raticate, ja. Rosa. Waren och fir d'Deckdros eng Kaart. Dann gi mer an d'Reversal, lo gëtt spannend. Targon. Staryu géint Targon. Ja, an? Du hues eng Méckebaart, Méckebaart, ja. Geil, dat ech hunn. Ja. Amaura, an da komme mer zum Schluss. Oh, voilà. Do ass se jo schon. Oh, nee, nee, nee. Natierlech net déi Artwork, déi mer hunn. Nee, mee dat ass awer schon Déi do hëls de och mat fir an däin Deck. Also Mauzi ass souwisou trotzdem ëmmer eng Chase-Kaart, eng schéin. Ja. An jo, bis elo hat ech ni d'Chance. Ech mengen eng Kéier hat s de bis elo Ech huelen der mol e Sleeve eraus, well déi do ass awer worth it. 100 Prozent, Well déi do wëlle verschidde Leit och fir d'Deck gären hunn. Definitiv. Ech mengen déi do Kaart geet haut och mat zréck heem bäi dech, well du spills se och. Déi wäert ech definitiv spillen. Voilà, gesitt der mol de Battle, et ass net wéi lech géint den Alex. Wou dee mech zerstéiert huet, gesäis de mol mat der Luucht, mat der Luucht schimmert et extrem. Voilà, sou, tippitopp. Dann huele mer do déi zwee lescht Picks. Mir kéinten se am Fong zouloossen. Lo hues de deng Kaart, déi mer, déi mer gebraucht hunn. Mee elo net sou, well mir hunn dat zu 4, 5 opgemaach. Mir hate vläicht zwee, dräi Malzier, wou mer zesumme gezunn haten. Normal Mënsch brauch awer Malzier iergendswéis. Sou, ech leeë meng alt schonn drop, da kanns du deng och gläich dropleeën. Dobäi. Da kucke mer, zéie mer eng zweet Kaart. Probéiere mer. So. Was? Den Trank, Potion. Ech komme mat engem Schwert, ech wëll nach e bësse Battle hei mat der maachen. Ah, de Wrestler. Hallo. Kampf net effektiv géint Geescht, mengen ech. Dann ja, haben wir eng Kéier Duo. Voilà. Nach eng Kéier Schwert, dës kann eng aner Form. Du bass op Skorpion gewiesselt, dann um hei maache mer och en Duo. Battle. Na dann, so. Dann halen wir op mateneen. An de Russ. Oh. Oh, Duo Blades. Duo Blades, an do ass nach zu gudder Lescht. Kënnt awer och nach eng. Nach eng Mauzi, ech gleewen et net. Nee. Voilà, tipptopp. Ganzen Display gehat, net een eenzege Mauzi dran, a lo zwee Päck. Kënnt nach eng Kéier laanscht, da mécht eng Päck op, dann hu mer dat. Ok, ech wëll. Dann huele mer dat, wat mer kréien. Ech ginn och scho de nächste Sleeve, déi do brauchs du och erëm. An awer och en Duoblat. Natierlech, deen hat mer schonn eng Kéier gezunn am Projet. Mee et ass awer och vum Artwork hier eng schéin. An et gi jo verschidde Leit, déi sammelen déi Pokédex do an deem Artwork. Soen mer, et gëtt awer eng Kéier vläicht enges Daags eng 5-Euro-Kaart. Sou déi Räich muss man net Nee, haut plus gëtt mensch net plus hu mer geklatscht, nach zwee Päck, definitiv. wou mer am Fong haut dofir Ja. do sinn. Ech huelen de Balkan mol mat eriwwer. Mhm. Dann mir bräichte keng Last Pack Magic, Last Pack Magic. well du dir den éischten oder dee leschten, deen s de wëlls. Wat hues de léiwer? Ah, huele mer Wëlls wëlls de Blimmche? Blimmche, Floette, Floette. Floette, la Bibi an Bibi, la Déngens. Baby fir Déi Entwécklung. aner weess ech awer net, wat tëscht. Nee. Déi benotzt een net oft, well den dann Rare Candy a sou benotzt, soen ech am Geck. Mhm, hat awer méi verschidde Ja. Faarwen och. Voilà. Ja. Da leeë mer se sou drop, do kanns de och direkt dropleeën an dann Voilà. dee leschte Pak, mir wollen déi Last Box Pack do Magic. kucken. Jo. Fir dat een normale Präis beim Reservoir, keen nach Shoutout u si 30, 40 Euro dofir bezuelt huet. Dräis kënnt eng Entwécklung hei scho maachen, déi zwee. Huet sech dat elo scho gelount a mir hunn hei emol net gesi wat mer hei gezunn hunn. Nach guer net. Special Red Card, déi zéie mer haut net. Den Trump kann dat jo liquidéieren, du hues dat jo och matkrut. Ah, nëmmen op. Ah, nëmmen op. Do ass nach eng an dran. Goalies Sport, Tauros. Tauros, dann déi nächst. Oh, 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 dat ass dach net wouer. Dat ass dach net An ech mengen han do kriss du eng Kéier eng. Wat kënnt da do? Ne, Ah, kleng, Ampharos. klengen Henker. Mir hunn huet awer hei, äh, wat hu mer, 8 Päck opgemaach. Halleluja. Haut ass awer Dat op huet jidde sech Fall gelount. schéin. Leschten Opening, deen ech hat, hate mer mengen ech e Mister Mime hate mer Ja, gehat. da An kriss du haut do mol alles. First Gen geet weider mat Mauzi zweemol Mhm. an definitiv och enker dem super super schéinen Tauros Artwork ja definitiv. Eng schéi Kaart, se ass nach net vill wäert, mee och eng Kéier e puer Joer wann d'Set bësse méi Fear of Missing Out ass, kritt se hir Wäert. Ja. Dass du 5 bis 10 Euro kritt d'Kaart awer eng Kéier sécher Mhm. mat deem Artwork. Ja, déi hat man an kuerz virdru gezunn. Voilà, hien huet dat einfach perfekt gemaach, d'bëlleg Versioun an d'Tip-Top Versioun nenns de mol. Wow. Jo, wa mer dann nach d'Promo eng Kéier zréck dobäi leeën, dat huet sech och als Spiller, denken ech, fir dech definitiv gelount, Laurent, ne? Definitiv, Do kanns de villes mathuelen fir däin Deck, och vum Bulk souguer nach, wann s de sees, verschidde Kaarte bräichs de. Mee op dëser Plaz war dat dee leschten Opening vu Chaos Risings. Mir hunn elo insgesamt eng 7, 8 Videoen do gemeet. Mir hunn e gudden Ofschloss hei gehat, nodeems mer schonn e kranken Display do hate mam, mam Luc zesumme war dat, deen hei en. Wéi hat e gesot, e Flapp an der Box kuerz hat, nodeems en do säi mega Flat an Full-Art gezunn hat, wou en déi och sammelt. Mee ech mengen och de Laurent mat zwee Mauzie geet de gäre mei heem. Definitiv. Ech soen der Merci fir dobäi ze sinn. Villmools Merci och. Iech soe mer Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis nächste Projet erëm. Ciao, ciao. Bis geschwënn. Merci.